Lu punya kado Jangan, nggak jangan. Buat Milea? Punya nggak lu buat Milea kado? Apaan? Gua nggak perlu ngasih Kan Milea lu. tuh kado. Lah, ngalingin mulu. Ini dia nanya. Nanya nih ke gua. Gua tanya, Lu nanya kan? Dia nanya dia, Iya. bukan nanya lu. Dia itu ke muka gua. Langsung. Ini pada mau kemana sih sebenarnya, pada lu pada nggak bener semua. Ini gue tanya, lu selama ini berteman sama Dilan dapat apa? Sini lu. Opi Yudi out. Opi Yudi out. Pergi lu dari sini. Gara-gara lu gua diusir sama bapaknya dia dan gua nggak disukai lagi sama bapaknya Milea. Oke. Kalau kamu ikut-ikut Lu sibuk aja nih orang. Kenapa? Itu jalanan naruh bangku di tengah jalan. Ini sama jalan ini. Lalu nyanyi. Ini Bang Om, sumpah. Ah, pokoknya kalau kamu so jago ikut-ikut geng kayak gitu, kita Kan di sini kan bisa sih. Kenapa harus ke sini? Hah? Kan bisa dari sini. Hah? Bisa. Aku ke sini. Dilan, Dilan, Dilan. Dilan, kamu denger aku gak sih? Bikin emosi emang dia ya? Kamu denger gak? Pokoknya kalau kamu sampai geng motor kayak gitu, aku pulang aja. Eh. Gak mau, aku pulang. Bila, bila, bila. Bila kamu Bila kamu di sisiku hati. Opi, sono lu. Sono sini. Manggil orang sini, sono. Bahaya nih dia nih. Lu aja denger nih kali sono. Apaan? Gue biar tua juga kuping gue nggak somplak. Opi, sono lo, sini. Salah denger lu. Ya, salah denger bagaimana? No, tanya sama Panci Somai. Pak, maaf. Saya bukan Panci Somai. Apaan, Bapak? Saya Kol Somai. Bapak rambutnya bercerai ya? Hah? Bapak rambutnya kok murak begitu? Rambut saya dulu panjang, Pak. Terus? Saya gadoin habis. Hah? Lo ngapain pakai bantu-bantuin si Yugo? Ya, kalau gua kan sama Yugo ya, kalau gua kan yang penting bantuin orang bagaimana duit. Maksudnya? Ya, Yugo bagi gua duit jajan, gua bantuin Yugo. Bagaimana duit? Duitnya bagaimana gitu? Bukan, Yugo kan bagi gua jajan. Makanya gua bantuin Yugo, gua pro ke Yugo. Gua zaman sekarang yang mana ada duitnya, itu yang gua maju. Kata siapa? Kata gue. Gue pengen ikut ini, apa, geng motor, cuman gue nggak punya motor. Nih gue mau beli tuh. Apaan? Nih, Hah? motor merek Galanggasi. Apaan tuh? Ini motor buat ikut geng motor nanti. Galanggasi maksudnya apa? Yang modelnya mukanya kayak tawon. Belakangnya ini. Tahun berapa? Bukan tahun berapa. Itu kan tadi lo bilang. Ini lebah, lebah, tawon, lebah. Lebah mana? Lah, lebah mana? Lebah yang ada madunya. Ya kan orang suka nanya, lebah mana? Belah itu. Aduh. Iya, belah. Orang bukan nanya belah mana, bukan lebah mana, belah mana. Belah, bukan lebah. Lu sebenarnya lu sekolah di mana sih, Meng? Nggak ada ngerti-ngertinya lu. Gue capek gue ngobrol sama lu. Nih, Hah? Gua ngobrol sama lo deh, sakit, datang lagi deh. Lah, orang ngomong, Gua apain teman gua sampai dia pusing? dia ngomong sama gue, padahal dia yang muter-muter bilang dia yang pusing. Lo datang tadi dibilang tambah pusing gua kata dia. Coba aja lo jajal. Oh enggak, tiap hari gua pusing sama dia. Biar lo jelas. Blacky, sini lu. Blacky. Enaknya kalau lu panggil gue Blacky, gue jalan melet dong. Wah. Lo demen sama siapa? Apaan nih? Tadi mau melet. Lah gue gak dia manggil gue Blacky ya, percaya gak lo? Dia manggil gue Blacky. Kalau dia manggil gue Blacky, gue jalan melet. Lah iya. Bukan melet perempuan, jalan gue melet, lidah gue keluar. Melet. Lidah keluar Mick Jagger. Nah, lo ngincer cewek nih. Lah, lu ngomong deh, lu ngomong. Hei, ngomong lu. Lu nggak usah maju, lu aja yang maju sini deh. Bikin orang kesel aja. Kita berteman. Nih gua udah bilang jangan suka bantuin si Yugo. Oh, jadi lu selama ini bantu si Yugo? Iya. Malah mau melet loh. Bukan dia mau melet gua. Tadi dia Bukan melet guna-guna, bukan. Semua ada tempatnya. Jangan minta-minta sembarangan. Semua ada tempatnya. Minta-minta bagaimana? Nggak ngaku. Orang Orang kalau kemana-mana. Lu lama-lama gila lu kayaknya. Ini hadiah, ini kado bukan kotak amal. Nah, kan yang suka ke rumah-rumah pakai kotak amal. Oh, kotak amal. Seharusnya lu marah, dia bawa kado pasti lu mau ngasihin ke Mili ya kan? Kata dia. Kata gua. Ini siapa sih? Siapa sih dia? Timun gado-gado ikut ngomong. Gua lagi berdua. Pantesan aja palanya penuh bumbu kacang. Semut-semut merah. Bukan itu mah Eno Larian. Oh, Eno Itu yang oleh Rian. Semut-semut kecil. Bukan. Saya mau banyak. Na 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 Di dalam tanah tidak takut cacing. Eno Lerian nyanyinya begini. Apa? Aku makannya apa? Sini. Jongkok. Tadi gue denger. Jongkok tadi gue denger. Lu punya kado nggak buat Milea? Punya nggak lu buat Milea kado? Apaan? Gua nggak perlu ngasih Bukan Milea lu. tuh kado. Lah ngalingin mulu. Ini dia nanya. Nanya nih ke gua. Gue tanya, Lo nanya kan? Dia nanya dia, Iya. bukan nanya lu. Dia itu ke muka gua. Langsung. Ini pada mau kemana sih sebenarnya? Pada lu pada nggak bener semua. ini gue tanya, lu selama ini berteman sama Dilan dapat apa? Lu kasih tahu yang udah gue kasih buat lu, Pi. Duit itu bukan sebuah yang istimewa, yang paling Duit penting. itu bukan sebuah yang paling istimewa, penting. yang paling gua ngomong penting. dulu. Hah? Enggak, gue ngasih tahu. Gue Gua juga bisa ngomong. Gue mau ngasih tahu gini. Gua juga bisa duit ngomong. itu bukan sesuatu yang istimewa. Ajar aja lo. Sikat lo. Ajar lo. Gerak lu. Kita bikin perhitungan. Bergerak jadi Lo jangan sama kelihatan gua kita tua, bikin ayo. perhitungan, oke? Cakep. Bukan pantun. Ini gua mau berantem ini. Sikat. Ajar, mau. Kenalin nama gua. Nama gua Hugo Alpantuni, ahli pantun dan bela diri. Gua baru tahu dia ada baterainya 4. Ini dari sini. Dari sini. Bukan dari badannya. Dari sini. Malah berantakan. Kalau dia kagak pakai baterai, pakai aki. Ya lo, ayo mau, sekarang mau.